Nyob zoo na yog, hnub no ces kuv los ntsib yawg na, kuv los ntsib yawg ces yawg txom txom nyem li na, yawg ib leeg xwb. Ces kuv los ntsib yawg ntawm kev ntawm no ces kuv yuav kom yawg hais ib zaj kev txhiaj pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke thiab ua ib qho kev kawm rau peb na. Ces kuv kom yawg hais saib yawg yuav hais ib zaj kev txhiaj saib yuav hais kev txhiaj tu siab txog zaj kev txhiaj dab tsi na. Ces lub sij hawm no kuv kom yawg hais kev txhiaj rau peb mloog na. Hais lauj yawg. Kuv ces yog Noob xeem Lauj, nws yeej npe ua Yeeb xeem Lauj tab sis kuv niam kuv txiv tus kuv ces kuv me me rau thaum yau lawm, ces kuv ua nrog leej nrog los rau lub nyooj ceeb rooj teb no, ces lam hais muaj ib nqes tias koj coj mus ces zoo no los koj nug tsis zoo li, laim ntum nyob nram qab nram ntsis rov sib ntsib mam rov hais dua no na. Li os yawg. Yawg ntuj teb ntuj yuav nrog txeeb kwv luag cia leej niam leej txiv tib nta tua li ntej, paub tias leej niam leej txiv txom mus tsis zoo li. Tsis txhob muab tub ntxhais tub ntsuag los yug rau ntiaj teb no es txom nyem kev nyob ua neej tsaus ntuj nti qhov ntej tas tau nplooj xyoob nplooj ntoo yam li tib yog Hmoob sim neej no. Cia leej niam leej txiv txom Hmoob siab tsis ntev, cia muab tub ntxhais tub ntsuag los yug rau lub ntiaj teb no. Ua lub neej tiag nrai li ncuv tas tau nplooj xyoob noo liam noo lub nrai tuam ib nrab ntuj ces tu siab los lawm li no. Tais rooj qhov plaub es tus txawm xav ces hlub tsis txawm tas, tus tsis txawm xav yog tias ntuj teb niam kov vos kab kis nyob ncig ntuj yuav lawv tes Hmoob hais li no rau kom paub xwb mog. Ntuj teb nws niam nws txiv tib nta tua li ntej, tub ntxhais tub ntsuag ib leeg nyob lub ntiaj teb no ncig ntuj los qab ntuj los ncig dhau hauv ntuj los ncig txhua. Tus txawm txawm xav ces yuav hlub hais tias tsis txhob quam es lam ua txom Hmoob kev txom nyem lwm tus los twb muaj es ces tus tsis txawm xav tias niag kab keev los tus kaub huav mus ncig no yuav ntuj teb ntuj yuav Hmoob sim neej no. Nws twb tsis xav txom Hmoob kev txom nyem vim daim npaub daim ntawv thiab khaws noj khaws tau tsis txom tsis yog twb mab los qais twb huab cua yam tsis tau ces hais li mus txeeb ntau tsawg los hais li no xav ncus tsis xav ncua xav ncus ncua lus tom tais qe tub nqeeb. Ces yuav hais rau ntiaj teb no nrog txwv saib puas paub tseeb mog. Tas li no yawg. Zoo siab na, yawg hais tau kev txhiaj zoo kawg nkaus li. Yog leej twg nyiam yawg hais no los ho tuaj ntsib yawg thiab ntsib kuv es kuv mam qhia yawg rau nej, nej mam tuaj kom yawg hais rau nej na. Es thaum kawg no nyob zoo rau peb sawv daws thiab nyob zoo rau koj yawg. Nyob zoo rau koj uas koj tau hais ib zaj kev txhiaj pub rau kuv ua nyuam mloog thiab. Thov lub ntuj daim av pov hwm pov yawm rau koj ib tug yawg kom uas nyob plaub dawb li qas paug mus lawm yav pem suab na.